Vatialĩte masaa mavũthũ, kyama kya ODM kĩtwaĩĩsye ũmbano wa wĩ mwanya wa amemba makyo. Ndongoi kyamanĩ kĩĩ nĩsyathingĩlĩla kana nĩsyĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya ũmbano ũsu na kũmina ngusanĩsyo syonthe sya ũtongoi kyamanĩ kĩĩ. Seneta mwoloote na kyama kĩĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui Mwandu, Beth Syengo, ayumbũla kana ũtalo mũnene wa amemba ma kyama kĩĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavikie kaũntĩnĩ Ilovi kweteela ũmbano ũũ. Kavindanĩ kau, koti wa kũsila makoani makonetye syama nĩwavyaie ĩtheka ĩkoani ĩla seneta wa kaũntĩ Ilovi Edwin Sifuna wathakĩtye aileana na kũvetangwa kuma mwanyanĩ wake tawe mũandĩki mũnene wa kyama kĩu kya ODM. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya vilingi. O na kũtw'ĩka kwĩna ngusanĩsyo sya kĩũtongoi kyamanĩ kya ODM, ũmbano wĩ mwanya wa amemba ma kyama kyu wĩkwatiw'a kũendeea kĩwanzanĩ kya Jamhuri kaũntĩnĩ Ilovi mũthenyanĩ wa ũnĩ. Beth Syengo, na ũla nĩ seneta mwoloote na kyama kya ODM kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana ũnĩ nĩw'o meũthi kũmina ngusanĩsyo syonthe sya ũtongoi kyamanĩ kĩĩ. Tayari delegates onthe ala maĩlĩte kwĩthĩwa mũkutanonĩ ũsu me tayari, nĩmavikie Ilovi, na tũendee kwĩyũmbany'a kwĩthĩwa na mũkutano ũsu. Na nũndũ nĩ special, ũkethĩwa na agenda o ilĩ tu, agenda ya kũconfirm party leader, the national chair, deputy party leaders, na ivĩla ila ingĩ syĩkaĩlwe syetĩkĩlisw'e nĩ National Governing Council Mombasa, na kwambĩĩa kuma kwa kĩkalo kya NEC, kana National Executive Council. Twĩ tayari kũmina ngusanĩsyo, kũmina ineene, na kũkwatĩthya kyama nzĩa ĩla yaĩlĩte. Syengo yĩngĩ nĩwavũthĩĩsya mũũngamo wa amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ matongoew'e nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna wa kũleana na ũtongoi wa Oburu Odinga tawe mũtongoi wa kyama kyu. Kwoou ala methĩĩtwe maiatĩĩa kyama kyu, nĩkwĩthwa nĩ kyama kitũ, twaĩle kũendeea kwĩkala kyamanĩ na tũikyaka kĩendee kwĩthwa na vinya. Mũnene wa kyama kana party leader waapĩthasw'a Mombasa, Sifuna eĩ ũmwe katĩ wa ala mamwapĩthisye, nĩwe wamũkwatĩĩe Mbivilia. Yu atonya kwasya ata ĩngĩ kana ndevo kĩ-katiba na nĩwe wamwapĩthisye? Kwoou nĩtwĩsĩ nesa nye ta nĩnyuvĩtwe nĩ nthĩ yonthe iveti sya kyama kya ODM, nĩ kana kĩla tũkeka ũũ nĩ kĩ-katiba kya kyama na kĩatĩanĩe na mĩtalatala ya katiba ka kyama. Kwoou ũla ũngĩ w'onthe ũkũneena ũtee na kĩu nĩwe ũtiĩte mwanya na nĩwe illegal. Seneta ũũ nĩwathingĩlĩla kana ũmbano wa ODM nĩ ũmwe, na vala waleana na nzeke sya kana kĩkundi kya Linda Wananchi na kĩla kĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna ta kĩna mũkutano ũngĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi. Mũndũ ũngĩ ũngama vaya akeĩta Seneta Beth Syengo, no atw'ĩke we. Seneta Beth Syengo nũmwe na nũũ wĩ vaa. Kwoou ũla ũngĩ wĩ vaya kando ũkũneena syĩndũ syake na nde kyamanĩ kya ODM, nĩ kwĩtw'ĩkĩthya na nĩ mũvano, lakini kyama kya w'o. Ala angĩ makwenda kwĩkĩa rally na ngomano syoo sya streetinĩ kana sya mahotelinĩ, twĩ na thĩna nasyo, lakini mũkutano nĩnĩsĩ, there is only one SDC tomorrow. Isu ingĩ nĩ ngewa. Ũũ nĩw'o wĩthaa wĩ ũmbano wa mbee wa kyama kya ODM ũũkonia amemba onthe kuma ikonyo ina sya nthĩ ya Kenya, ĩtina wa mũtongoi wakyo Raila Amolo Odinga kũtiwa nĩ thayũ. Agenda nene ya ũmbano ũũ wa mũthenyanĩ wa ũnĩ yĩ kũlũlũmĩĩlya ũtongoi mweũ wa kyama kĩu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.